Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Bagus Official. Kali ini Bagus mau ngajarin bagaimana caranya memasukkan benang di mesin obras, benang 3 ya. Kalian bisa lihat ini mesinnya dan ini benangnya ya. Kalian bisa lihat ya, ini benangnya, benang 3. Nah, kalian bisa masukkan ke lubang ini. Kalian pasti tahu kan, pasti dari benang ini dimasukkan ke lubang jarum di tiang benang. Nah, ini pasti sudah pada tahu kalau ini kelihatan sekali. Nah, ini benang masukkan kemari, lalu ke bawah ya. Kalian pastinya paham ya dengan yang ini pasti. Nah, lanjut ke bagian bawah, yaitu membuka penutup mesin di bagian depan. Nah, kalian bisa tarik ke samping lalu buka. Nah, di sini juga ada tekan, bacaan push, pencet saja lalu terbuka. Nah, di sini ada angkatan sepatu, kalian bisa angkat sepatunya. Nah, maaf kamera tidak bisa mendekat ya. Nah, seperti ini biar kita nanti memasukkan benang di jarum itu lebih mudah. Pertama-tama kalian masukkan ke tiang benang yang ada di atas mesin, lalu masukkan ke sini ya. Setelah ke situ lalu ke bawah, masukkan ke tensionnya dulu ya, seperti ini, lalu ke bawah. Nah, di sini ada lubang, kita masukkan saja di sini. Nah, seperti itu. Nah, setelah seperti itu lalu kita tarik ke bawah, masukkan ke lubang yang ini. Paham ya? Sampai di situ paham? Nah, terus masukkan. Maaf kamera terganggu. Nah, ini lalu masukkan ke sini ya. Setelah tadi lubang di atas lalu ke situ, lalu ke bagian sini. Ini untuk loper yang pertama ya, loper bawah atau loper yang pertama. Nah, setelah di posisi ini lalu kalian bisa masukkan ke posisi ini. Nah, posisi ini ya. Paham? Sampai di sini paham ya? Jika kalian tidak paham bisa tulis di kolom komentar, nanti saya bikin video lebih jelas, karena ini saya dalam keadaan bekerja. Nah, maaf lampu belum dinyalakan. Nah, masuk ke lubang ini ya, perlahan-lahan saja tapi pasti. Oke, masuk, tarik. Nah, lalu di atasnya ada lubang lagi, masukkan. Setelah dimasukkan, tarik. Nah, ditarik. Oke, ditarik. Setelah ditarik, dimasukkan ke dalam sana ya. Tidak ada lubang tapi di sini ada. Nah, sampai di sini biar kalian tahu. Nah, setelah itu ditarik. Oke, kita putar dulu. Nah, sampai keluar. Nah, ini loper yang bawah, loper bawah ya. Kamera disempurnakan dulu biar kalian bisa melihat. Nah, jadi posisinya seperti ini. Masukkan dari samping. Nah, tarik. Nah, tarik lalu masukkan benang ke sana ya, ke dalam lagi sampai di sini. Oke. Nah, ini benangnya. Maaf mesinnya terlalu kotor ya karena sering digunakan. Kita putar dulu biar sampai kelihatan lopernya. Oke, itu sudah kelihatan ya. Masukkan ke lubang ini. Ini tahap akhir ya. Ini loper pertama sudah selesai, atau loper bawahnya sudah selesai. Lalu terjatuh terus, licin ya. Maaf, disempurnakan dari kameranya, bisa melihat ya. Oke, tarik. Nah, seperti ini. Selesai.
Ini tahap pertama selesai. Loper pertama selesai, lanjut ke loper kedua atau loper atas. Ini untuk posisi benang 3 ya, belum benang 5. Nah, seperti biasa dimasukkan ke tiang benang mesin, lalu ke bagian tension. Ini namanya tension. Nah, ini ada lubang lagi, masukkan ya, jangan sampai lupa. Setelah masuk, oke, lanjut ke bagian bawah. Sama seperti yang pertama, kita masukkan. Setelah masuk tadi, lalu ke bagian ini ya, kalian harus paham bagian ini, lalu ke sini. Oke, kita masukkan set. Nah, setelah selesai lalu dimasukkan ke sini. Kelihatan ya, kelihatan. Nanti kalau kalian tidak jelas atau kalian tidak paham, bisa tulis di kolom komentar, nanti saya jelaskan kembali ya. Nah, lalu kemari ya, ke atas. Ini pasti menuju bagian dalam ya, karena ada lubang kecil di dalam. Itu agak tidak kelihatan karena posisinya terlalu jauh dan terlalu dalam. Tapi jika kalian langsung praktek, kalian tahu situ ada bahwa ada lubang, dan kalian akan segera paham. Makanya tonton video ini sambil dipraktekkan agar kalian lebih paham. Kita putar dulu agar posisi lopernya turun ya, biar kelihatan lubangnya. Nah, ini lubangnya kita masukkan dari sebelah sini ya, jangan terbalik, masukinnya dari arah sebelah sini ya. Nah, setelah selesai kalian bisa lanjut ke tahap akhir. Ini tahap akhir ya, untuk loper bagian atas. Aduh, benangnya kusut lagi. Aduh. Nah, ini seperti ini. Lalu ini tahap akhir. Setelah masuk, oke, setelah masuk tarik. Maaf, tersangkut. Oke, tarik lagi. Selesai. Ini loper bawah dan atas sudah selesai. Lalu ke bagian atas, yaitu jarum ya, jarum. Sampai ini, maksud saya sampai saat ini kalian sudah paham kan? Lanjut ke bagian jarum. Seperti biasa di tiang mesin itu ada lubang. Nah, ini bagian tension. Aduh, maaf tidak jelas. Di sini tidak ada lubang ya, tidak ada lubang, tapi kalian bisa tarik langsung ke bagian sini nih. Kita buka dulu atas mesinnya, penutupnya atau pengaman di bagian atas, maksud saya ada pengamannya. Nah, seperti ini posisinya ya. Nah, seperti ini, lalu dimasukkan ke sini, tahap kedua. Oke, lalu ke bagian sini. Paham ya? Paham? Jika nonton langsung dipraktekkan agar kalian paham, karena teori saja tidak bisa membantu ya, tidak akan jelas. Tapi jika langsung dipraktekkan, kalian pasti langsung bisa, karena teori dan praktek itu berbeda. Karena teori itu hanya
menjelaskan saja, sedangkan praktek itu nyata ya, nyata kalau praktek. Makanya saya sarankan jika kalian menonton video ini sambil dipraktekkan. Nah, oke, lanjut di atas ya. Oke, kita tarik ke bawah. Ini tahap akhir ke jarum. Nah, masukin jarumnya dari depan ya, bukan dari belakang tapi dari depan. Kita tarik, sudah selesai, ini tarik. Oke, selesai. Ini tahapan akhir untuk benang 3. Nanti saya lanjutkan ke benang 5. Kalau benang 3 jarumnya 1, tapi kalau benang 5 jarumnya 2. Nah ini, nah kita tutup kembali penutupnya atau pengaman. Nah ini juga sama, lalu kita pasang kembali sepatunya ya, kita angkat lalu kita masukkan. Maaf kemarin terganggu. Nah selesai, kita bisa coba dengan kain. Nah ini sudah selesai. Ini untuk posisi benang 5, maksud saya benang 3. Nanti saya lanjutkan ke benang 5 ya, karena posisi benang 3 itu lebih agak mudah, karena benang 5 itu ribet, tapi nggak ribet kalau kalian langsung praktek. Nah ini kita coba, kita jalannya pakai bahan. Sudah selesai. Oke teman-teman, sampai di sini pelajaran kali ini. Nanti saya lanjut ke video berikutnya dengan benang 5 ya. Jangan lupa share video ini ke teman kalian untuk menambah pengetahuannya, dan kasih like dan subscribe untuk maksud saya untuk membantu kelancaran video ini. Oke, sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.